Pini neli la Jiten Phangcho YouTube present a-channel achatai along pen puthot kadokave Karbi Anglong adang kedo-an neli channel kelang atum an aphan tame kardom pilo. Lasi pini labangso neli channel along nanglitum aphan labangso abirta nangvanthu abangke ladak ke neli non karjap ke lake neli dak 26 Duarbagori a-constituency alongsi dolo, lapen ladak lake Dolamara area along lo. Lasi ladak isi kopi apotsi halahai kipi ma pulote lake nelitum ladak Phangcho pu atum an pini ke kangchingrum arni lo, lake batai pho aphong akechok labangso Phangcho Chingrum Amei pining 2025, Phaikuni niphai 22 arni lo. Lasi labangso aphuthak alamsi neli nanglitum aphan labangso neli channel kelang atum an aphan labangso abirta angton pen nanglitum aphan nangpaklangji aphansi neli along along hune po lapen kadokave ladak decoration do lapen vangbomlo. Lasi non abangke monit komhek lang, nonsi vangbom lang. Lasi labangso aphuthak samin nanglitum labangso video angton pen nanglang, dak ke Malasi mate ladak isi dak ke Hemari Phangcho arong lo, ladak henlo Hemari Phangcho arong abangke. Lapen pini labangso adim kedoji abangke lahenlo, la langmepik an jodi. Lake Diplo langroi lo lake, la Diplo langroi lo, lasi laso Diplo langroi akung along, ya hala lang along kesangji adim dolo, pini arni sopik mati di, lang along kesangji kejuiji adim dolo, lapen non vangbomlo, kedo adim pini mei kangniji lahenlo, lasi pini kethe keding atum ingjir, non Karbi Anglong DC Nitumoni Sangpi Nirola Phangchopi alangtum ta vangji lapen ongdung atum dak vangpo, adim langmepik lake pu hapu pen ke lake Dolamara pen vangpo lapen pu nalo adim lo. Si non nangpaklangpo dei, tom ke. La Diplo langroi lo dei. Diplo langroi lo, laso langroi ke isi mepik yo do, dak harduk ta harduk ne. Kata ne, pen alang amatsi chethengpik an, alang amatsi chethengpik an. Sampik an lasi dak kedoji adim anta nangpaklangpo. Po ber anta kesangji adim dolo hode. Ne, yo. Kesang adim lo. Alang ta ekdom jo, harduk ne. Etha dak lang angbong dolo lasi dak just tame di kesang adim, ason ason kachingki adim tame ladak dolo. Nangjuiji atum an nangjuiji tame ladak domik adim anlo. Oh, lang amatsi ingdai hek thangyang mati di. Si adim lang pame pensi ladak dolo jo dak kesang adim hai si lo. Adim amatsi langmepik an di. Langtha. Kesang adim lo. Non vangbomlo, sikbomlo, bang patela. Si ho ladak kesang adim anta langkung along ta nangpaklangpo. Ho lahai abang ta lang along, lang along anta do lapen la langkung anta ingsam le adim. Chetong bom lang bom. Pu-an ta bonailo la hala. Oh la ketung kedang adim lapen ok ta mungbomlo, lahai nangpaklang lapo. Pi katung konat pen lo nangtum ke? Ante ke Silonijan pen. Silonijan pen lo mati. Silonijan number. Komat arong pen? Harphangcho arong. Harphangcho arong pen. Pu ni gen de. Koilamati. Koilamati pen. Arong e komat arong abang si dun? Sartokbi. Sartokbi arong abang malo. Arlongpira. Arlongpira along di. Te pu ik ke? Oh, Sukela Rihajan. Pu arong. Buraphangcho arong. To, ne chethan tha, nangmen chethan. Oh, nemen ke Sing Phangcho. Sing Phangcho. Rihajan Baptist Church. Rihajan Baptist Church pen di. To nang ke pen abang ke? Ha? Nangmen ko? Oh. Anon Phangcho. Anon Phangcho. Arlongpira. Arlongpira pen di. Men Nahum Phangcho. Nahum Phangcho. Oh, number pen. Number pen di. Anta ekdom netum aphangcho atum sai si lo. Lasi kethe alam nangkarjuji pu dolang, lasi pu Haflong pen itum aphangcho lo, lasi tuve birta nangchipilo, atuve patumi labangso program kisik pini aphan labangso video jaime kipi along comment nangtokdunlo. Si comment nangpudunlo ba phone nangkorlo. Pini Phangcho ta aru do. Juiti ta do. Itum abang ke Juiti do, abang lo. Langteroi ta do. Do. Lapen Phangcho Mindar pu ta do. Lapen Phangcho Pator pu ta do. Lapu le yo, lapen Phangcho Kelok pu ta do. Laso aru, aru alam hedi. Aru, aru alam lo. Si nangtum abang ke Phangcho Juiti aru. Phangcho Juiti. Chinthongso Phangcho. Chinthongso Phangcho. Ipu abang ke? Isivel, isivel, isivel di. Ada di. Puna. Oh, itum ke Ronghang aso. Ronghang aso. Phangcho Juiti. Phangcho Juiti. Ke Ronghang aso. Ta. Pu, puna pen arong lo ne. Oh, nangchetongdun. Nilip lo. Nangmen chethan tha ik. Neli men ke Rigon Phangcho pulo. Terem Kro arong si dodun. Itum Phangcho abang ke. Kevang do-o ma? Oh, do. Bang lipho do. Oh, oh. Te pu itum ke. Itum ke Koilamati pen. Koilamati pen. Men chethan tha. Men abang ke, ne men abang ke Komol Phangcho pu. Komol Phangcho. Te Phangcho abang ko, kopi aphangcho abang? Chinthong aso lo. Chinthong aso lo. Juiti. Oh, Juiti. Pu anta arju-et po ho. Ini ke. Oi, korte atum. Konat pen lo ho, konat pen abang lo kevang ke? Ba. Koilamati pen. Koilamati pen mati. Arleng dopik ma kevang? Oh. Do. Men chethan tha. Neli men Binarson Phangcho. Hala pu ke. Men ke Andrew Phangcho. Oh, hala pu ke. Sing Phangcho. Pu ke. Ako kaprek ya. Ako kaprek ma lake. Oh, to cho. Party ba. Oh, party ba. Te, koso Phangcho ro abang lo? Phangcho ta, Phangcho Juiti do, Phangcho Langteroi do. Phangcho Juiti. Phangcho Juiti. To ik lake Phangcho angbong dak Dolamara along akesar nai lo, aphrang nangmen chethan tha ik to. Kichu Phangcho. Kichu Phangcho. Nang ke koso aro abang lo Phangcho ta? Mane Phangcho Juiti. Phangcho Juiti aro. Phangcho Juiti, Chinthong aso. Chinthong aso. Phangcho Mindar pu ta do ma nangchetongdun ma ta? He. Nangchetongdun bo. Tani ke Phangcho Juiti. Pu. Nangtum ke konat pen lo i? Hamren pen, West pen. Ha, Hamren pen. Oh, West pen, Hamren pen. Oh. Sar abang ke Jirikinding. Jirikinding pen de. Lata West lo. West lo de. Tuve angbong comment along do tumi labangso aphuthak alam jaimek pilo. Lasi penang atum abang ke arni ke-ong pen nangthan asonte nangchetong thekji apotlo pu Hamren pen laso ta birta do. Te haladak birta along pu nangtum abang ke birta longlo, hatum abang ason nang birta long avedet ni. Kali, ajahak, ajahak atum ke group along avedet, po kethan atum an ke chinilo he. Jen bahin atum an pachinilo. Bahin atum mane ke sok kepam apor, sok kecheroi apor, nangtum apor avedetlo, po ton. Tali itum abang dunde ta, nang, itum dun ta. Son ajar lo hala ma ke. Than mo chethan chimun bom nang, ajar alam birta ta chethan ra penak pusi. Chingvai, mane, dak chepachini kanglo hala ma ke. Tame ajahak atum abang ke, than un-e adim ta dokoklo bostu ke. WhatsApp kave lapen ne kachini damde atum ta dokoklo bostu ke, ne Lason nangkachinidun atum aphan ke laso achatai along pen. Neli ningve theklongpo. Seta atum aphan aning kepapiji alam abang ke kopilo, ladak isi kapachini pon thuji abang. Labang ke non labangso achatai along pen neli pachinidun kangtung ke to non ephong abang ke nangmesundetlo hai, nangphlodundunlo, oke abang jilang aningkan, next aningkan, oke non phong throk along abang ke nangtongdun vekpo kadokave, nihang, ni pu, ni chi pen ta, Karbi Anglong angkangpi pen Phangcho atum an nangchingrum, nangchingrumpo pusi ning chethelo lapen chingrum vekpo. Phangcho ta koso aro abang lo, Phangcho Juiti do, Phangcho Langteroi ta do, Phangcho Pator ta do, Phangcho Mindar ta do. Phangcho. Itum Phangcho api abang lo. Phangcho det ta do mati di. Oh, oh. Halatum abang lo. Oh, oh. Phangcho Juiti lo. Kali. Kali. Phangcho lo. Phangcho pudet asko, Phangcho Juiti do, Phangcho Mindar do, lasi Phangcho pudet ta do mati. Main abang. Oh, laso Phangcho. Laso. Oh, Phangcho. To, to, to. Choro lo. Heloving pen nangchetongdun apot. Pu, na nangmen chethan thai. Ne Morning T Phangcho. Te hadak ahavar arat atum, itum aphangcho atum an aphan, labangso nangkedun longle atum an aphan ta puthot labangso chatai along pen kopilo nangpachinidunji abang ke. Lalo, chethan chimun bom nang, chetong bom nang. Isi nangkachepachini ta dokoklo. Oh, kali patin mane lalo kachinine hai alo ako. Non si pangcheng lang po, non pining si pho angdeng vet lang mati di. Lasi angdeng dobompo, chepachini bompo, ingdang bompo, la-an si mo kenepo. Non ako ke, non si kecheng lang po, lasi lake aron lo. Stop, non si kecheng lang sa, yo, non penang an muluk dolo. Nangdun longle atum an ta ning ori lo, ita pule di mo next. Oh. Ik nangtum ke na pen lo ik ke bang? Itum dak Chokihola Bura Phangcho lo. Oh, nangmen chethan thai. Men ke Elias Phangcho. Elias Phangcho lo di. Bura Phangcho. Oh, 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 oh. Arleng do ma ik bang? Itum rong pen bang kep bang si. Bang kep ha. Lo. Hem konglong pen lo bo? Oh, hem konglong. Konglong. Pu ik bang chet. Oh, de kepu Volongkom Aji ahin pen ha. Ana khelo pen di. Oh, dak pen si. Bang ko-an lo ik bang? Hadak pen itum bang phli bang hisap vang bom lang non. Nangli vangve lang. Oh, oh, oh. Non bang nangli tang, bang phli bang nangli tang. Vang thuji lang ma? Vang lang, non vang bom tovar pen nangli dappo. To, te, pu, pu lang ke ku. Te. Tipi lo ma. Oh. To tipi, pini ladak nangkachetongdun pen koson lo nang. Pini nangchetongdun lang atum ta dolang, aning nangke-oidun, mane nangdun longledetlo pu kachopatin ma dolang. Te latum aphan ke koson lo. Nang laso chatai along pen aning pa-oi pi je pa kethan. Laso ahin nang ke muthan nang pu adim lang mepik pulo. Halatum aphanta aning pangsam. Komhek pen apotsi chetongdun o thekthedetlo, kheti keklem angru pinak pen apotsi. Si pini ong-e do-olo kachetong sita lasi adim ta lang mepik. Moning apor le ako halatum an pen pen chetonglo de, ansose ning arong po. Pu la, lake kadokave Karbi Anglong dak kedo-an akorte, apai apo phurun atum lapen i korte atum aphan ta pachini lake dak do, itum Phangcho Chingrum Amei along alangli pilo, amen ke Bormon Phangcho. Lasi alang ahin pen klardak papi nang, tuve apor comment pen ta nangchoningri dunlo, itum nangchetong longde aphrang arni pen birta pi asonte pu Hamren pen ta do. La nangdun longle lang lapen labangso nangkachorjudun atum aphan ta nangthan thai. Kardom. Lasi labangso program ke tongsekot pen amatsi kebilo. Kachingvai ateng te kene moning ani pulo sitame sar atum akethe atum, alanglitum sakori kedo atum an ke along kaprek kaprek retire kedai aphansi angring do, amo ke nangchetong thekthedetpo pu ajoine si tongsekot pen labangso program abang ke thek-ikdetlo. Lasi netum pini labangso Phangcho Chingrum pu adim ke netum ke isivetlo. Phangcho lote Phangcho ladak Langteroi tangho, Phangcho Ingnar tangho, Phangcho Joiti tangho netum chipupelo. Phangcho an ke isivetlo. Lasi iklaivet dolo le pu tangte ajat akam ta klem unpo, cherap unpo, lapen akangtui angdeng ta lepo pu pensi pini netum chetonglo, lapen non kethe keding atum kehelo kehelo pen ta non nanglepo dokdoklo jo. Lasi alangtum aphan kanghonglo le pute netum amei abang kecheng phitpo. Non pini pen kechok ke batai ko-an aphong kechok abang? Non pini pen ke ingdeng pho anlo. First angdeng ke Koilamati bilo, second ke Nambor bilo, third ke Borjan bilo, lapen four abang ke Chokihola Nilip alongsi bilo, non five abang ke ladak Dolamara, Malasi, Phangcho arongsi biponlo. Lapen pu Hamren lapen West Karbi Anglong pen kachoningri do lasi. Non aphong abatai abang ke lason athak thek bomji pute itum nangchetongji apotsi arni ke-ong pensi birta nangpi nangji pu nangkachoningri do labangso aputhak. O labang ke diya chohanglo, kadokave All Karbi Anglong Phangcho Nokhum atum aphan ta. Lasi pining ke chetongdunde setame moning non itum chingvai ponpo. Lasi moning abang ke arni ke-ong pensi netum news ta piji lapen arong arong setame phone pen ta netum nangpachinipo. Pining nangchetongdunde setame dak media atum doji lapen kaprek kaprek a-channel atum ta nangchetongdunji, mo dak pen le nangtum nanglangdun ra ning chepangsam-ik den lo. Diya ta chohanglo. Apor kaduri pen apor. Klak panet po. Oke. Nanat pen lo kevang nanglitum mukha ke? Nelitum ke, Bernamati Borjan pen. Dopik bo. Kevang do ma. Koson lo dak nangkelang pen adim ajakat a-place abang ke ketheklong pen. Dak mesen ma, mesen ma, ning arong lo ma. Sok kerot apor aphan bang asap pu pati chet nangji pulo, mane. Men ji that. Neli men ke Parvin Rongpi. Sok rot er rim ele. Nangli men chethan hai. Neli men ke Kaku Rongpi. Kaku hem asar. Ibu nangli men? Toming Tipi. Kudang Ronghangpi. Kaham Hansepi. Nelitum ke jo ladak Rongjangphong pen atum lo bang ke. Latum bang ke. Arongsopi atum bang. Arongsopi bang lo di. Bang aso bang. Nelitum bang ke Koilamati. Koilamati. Kongodong pen. Kongodong pen di. Te, anta nangpaklang ponpo ho. Kangthum Karni NGO aphansi non chesik bomlo. Kangthum Karni ye aphansi chesik bomlo. Mo lang nangde aluhi atum vanglo te di. Na ya Jubilee thon ta do. Aluhi nanglipo. Nanglipo. Nanglipo di. Aluhi kang-ong. Lake kechojo adim lo di. Kechojo na sik bomlo aluhi atum aphan. Lang no di, lahai ke langlo. Anta tun bomlo jo. Wala Kangthum Karni ye aphansi chesik bomlo, charli bomlo jo. Dek. Lang no. Chesik bomlo. Chesik bomlo. Oh. Aluhi vang bomlo ma? Aluhi vang bomlo. Non nanglele lang. Non adha ghonta ba aphi te nanglepo. Laso ajai mek, arni ong-ong ku pen chethan chimum abang dan mane pachetak doidedet ajoine mane penang an kahelo kahelak atum abang ke birta kelongle atum ta dokoklo. Lasi jasemet neli pudamji abang ke jitu laso Phangcho Chingrum Amei pu labangso a-committee akeja atum do hal alangtum si mane labang ke advance mane arni ong-ong ku pen pachini asonte mesenji non pini labangso ajai mek badet moning si sitame lason asai nelitum angdeng bipon bomji laso pulo tangte. Lasi arni ong-ong ku pensi kadokave All Karbi Anglong atok ano kedo Phangcho atum aphan an sitame kepachini-et, pachetak-et birta abang pale-etji aphansi neli ahin pen ke choningri dun. Nang men chethan. Neli men ke Joysing Phangcho, Dolamara. Dolamara. Aphan tun bomlo jo, lang ok pai bomlo. Phak ok. Phak ok lo ba. Ok lin ko-an lo, thik thik. Phak ok lin phokep. Lin phokep. Boiler ta do ma? Boiler 20 kg. Lang ok lin ko-an lo? Lang ok 20 kg. Local bo 20 kg. Te do-olo bon de. Do-olo. Oke, keting kedang adim lo jo. Sono, mesen, mesen bo. Oh, mesen tema. Ini nangchetong longle lang atum aphan koson non na. Oh, next along nangchetong nangpo latum ta. Non pini kave atum an abang ke mo next along vang nangpo. Ta non abang birta pi-et un-edet lapu. Oh. Dak. Mane tongsekot nang nanglo ne methang ma hoi dal som he. Ye. Non ke flag hoisting pu pulo jo. Flag hoisting pu pulo jo. Flag hoisting pu de. Non chingrum bomlo jo. Lang ana. Adu kita lang bomlo jo. Lang bomlo. Te kadokave ta la ingdeng pho Phangcho Nophong kachingrum ameipi alama pangja dia panda katongan bang dia nang. Chikim chet na, alon bang pati chet na. Alon chipi pon muchot na, ha? Sir Borbot Phangcho, alangli si pini dak lama kangthur asai angdeng alangli si enponpo, lasi la Andrew aphrang alangli la lama alamthe iti tini thanpo, ingdeng pho an nangkechok alamthe pen. Lasi non alangliphansi ilitum maiphu aphansi neli apor pipilo. Choro lo, apor kelong apot. Lasi pining an ke ingdeng pho kechok lo. Asap-o atum-o Phangcho chingrum lang itum ta nokhum. Itum ta chingrum lote dopik pu kachingvai chek atum ke kalitang Bapu Phangcho, Chokihola lo, lapen kalitang Horen Phangcho, non itum ani DC ako lo, lapen pu kesai dolang jo, Sing Phangcho, la nanglitum kesai nai nai atum si kachingvai cheng atum lo. Lapen halatum banghini chingvai jui pen jok pu phu kesai ta dojoi lo un-edetlo, lasi ako si meeting dosi chingrum nang pu nelitum chenglo, Koilamati area along, hadak Phangcho hem alongsi nelitum Koilamati along first kedo chenglo. Lapen second kedo abangke Nambor alongsi nelitum dolo. Lapen ingdeng kethom kedo abangke Borjan alongsi dolo. Lapen ingdeng phli abangke neli Chokihola Thanglang kehat alongsi dolo. Lapen non ladak ingdeng pho kechok ke ladak Duarbagori mate Manasi dak Phangcho arong si pining lapen non ke kedolo. Lasi ilitum alama thurthe aphrang ilitum asap-o atum-o chethan sena. Lasi labangso kepangjarji a-flag ke lake akelok. Akelok ape ke-en ke itum Phangcho atum ta ingthir-et asong pina. Lapen arnam kapinchong asong pina pusi itum chechinine pen ajoksi chedam thekthe cherang thekthe, kurjong ta chechinine cherak thekthe apotsi itum ta kangthir-et apotsi itum ta ingthirdun-et nangji. Vangthek lo akelok ke-en. Lapen hala ta arjan along Vojaru do. Si Phangcho keplang ke Vojaru pen. Lasi hadak Johnny do, api lapen alo mane jirpi atomo ke mopu alam pusi alangli si thanpo, Phangcho kesar. La alangli si mo itum atomo ke longponpo. Vojaru kebi alamthe kopima. Non Karbi Anglong ta ajat a-culture along non gari along non ta Vojaru kebi. Ta Vojaru ke keplang cheng ke lake itum Phangcho atum lo. Lasi pini latum ke aman do. Vojaru atum ke duntoiji. Vojaru along ke archo choji. Lasi Vojaru ke aman do. Lasi itum a-Phangcho atum ta aman chelongdun nangji halason thakthak. Aman chelongdun nangji pusi itum ta chingrum ra chingir nang pusi hadak amutu. Atupik si itum hadak thekong. Lasi ili chingrum ra chingir nang. Penang an bagi pitum menjot kangtui ta dolo, kangdai ta dolo. Lasi mo laso program kita lo bonte agroup, agroup, agroup photo chituli doji angkan rang sene. Punu aron, anke hadak punu aron atum arjappo, itum akorte aron te, itum aphu aron te, belek belek hadak mo program kita te la doji. Lapen laso pining abangke calendar ta bonaipo, mo chingvai along ta doji. Lapen pining abangke itum Phangcho keplang atomo. Phangcho jat ko-an doma hadak mo itum kitab longlong. Lasi non ke itum ke Phangcho atum ke jat dak Phangcho Ingnar pu do, Phangcho Jungti pu do, Phangcho Longteroi pu do, ba kaprek son dia Phangcho do pu. Setame itum ke lahai si pupelo isi pet nangpo, iklai pet nangpo. Pu aphansi laso kachingrum hadak avai kang di lake, avai kang ke lake isi vet aphan lo. Ladak itum chibhak helo. Iklai vet aphansi mo labangso flag along itum longpo. Lasi mo itum kachikimo program ta doji. Non ke arni ni.